maxime. La Rochefoucauld dit, Madame, qu'on ne doit pas parler de soi, ni de sa femme. Alors, ma conduite est infâme. Oui, je ne fais que ça, moi. Je me moque de sa maxime. Comme fœtus dans un bocal, j'enferme mon moi dans ma rime. Ce bon moi dont me fait un crime le sévère Blaise Pascal. Or, ce ne serait rien encore. On excuse un maudit travers, mais j'enferme toi que j'adore, sur l'autel que mon souffle dort, au temple bâti par mes vers, sous les plafonds de mon poème, sur mes tapis égyptiens, dans les flots d'encens, moi qui t'aime, je me couche auprès de toi-même, comme auprès du sphinx des anciens. Quelquefois, se prenant pour fétiche, j'en ai coin brodé de tes bas, je te suis dans chaque hémistiche, où tu bondis comme une biche, la biche femme des sabbats. Comme pour la Sibyacume, mon quatrain te sert de trépied, où, dans un vacarme d'enclume, je m'abattrai, couvert d'écume, pour baiser le bout de ton pied. À chaque endroit de la césure, un bout de rythme à l'autre bout, tu règnes avec grâce et sûre, de remplir toute la mesure, assise, couchée ou debout. Eh bien, j'ai tort, je le confesse. On doit, jaloux de sa maison, n'en parler pas plus qu'à la messe. Maxime pleine de sagesse. J'ai tort, sans doute, et j'ai raison. Si ma raison est plus touchante, c'est que mon tort n'est qu'apparent. Je ne parle pas, moi, je chante. Comme au genre d'Orphée ou du Dante, je chante, c'est bien différent. Je ne parle pas, moi, madame. Vous voyez que je n'ai pas tort? Je ne parle pas de ma femme. Je la chante et je clame, je clame haut, sans crier fort. Je clame et vous chante à voix haute, qu'il plaise au cœur de mes pieds, lequel pourra me prendre en faute. Je ne compte pas sans mon hôte. J'écris 9 ans sur ce papier. J'écris à peine, je crayonne, je le répète encore plus haut. Je chante et votre âme rayonne, comme les lyres. Je résonne, oui, d'après la Rochefoucauld. Ah, monsieur, le duc que vous êtes, dont la France peut se vanter, fait très bien tout ce que vous faites. Il dit aux femmes des poètes, libre au vôtre de vous chanter. Dès qu'il ne s'agit plus de prose, qu'il ne s'agit plus des humains, au moment où croît le laurier rose, qu'on chante l'une ou l'autre chose, pour moi, je m'en lave les mains. Donc, sans épater les usages, je ferai, madame, sur vous, 10 volumes de 600 pages, que je destine, pas aux sages, tous moins amoureux que les fous. Pour terminer, une remarque, si j'ose descendre ce ton, madame. Après, je me rembarque, et je vais relire Plutarque dans le quartier de Panthéon. Sans la poésie et sa flamme, que vous avez, bien entendu, aucun mortel, je le proclame, n'aurait jamais connu votre âme, rose du paradis perdu. Oui, personne, dans les deux mondes, n'aurait jamais rien su de toi. Sans ces marionnettes rondes, les vers bruns et les rimes blondes. Mais oui, madame, acceptez-moi.